Beth yw PPI? Ystyr PPI ydy Cynnwys y Cleifion a'r Cyhoedd. Mae hyn yn golygu gweithio mewn partneriaeth gyda chleifion, gofalwyr, unigolion, eu teuluoedd ac aelodau o'r cyhoedd i gyfrannu i asesiadau technoleg iechyd. Rydym yn cymryd y profiadau byw hyn a'i bwydo mewn i adroddiad ar farnu tystiolaeth. Mae hyn yn ffurfio sail ein canllawiau cenedlaethol, sydd yn cael ei defnyddio gan Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol Cymru a'r sector gofal cymdeithasol yng Nghymru i benderfynu pa dechnolegau a ffyrdd o weithio y dylid ei defnyddio. Mae technolegau iechyd yn cael ei datblygu i ddiagnosio, trin neu helpu reoli cyflyrau iechyd ac anghenion gofal mewn lleoliadau iechyd a gofal cymdeithasol. Mae cylch gwaith Technoleg Iechyd Cymru yn cwmpasu unrhyw fodel o ofal a chymorth sydd ddim yn feddygyniaeth. Mae hyn yn gallu cynnwys dyfeisiau meddygol, offer, llawdriniaethau, therapiau, gofal seiliedig ar dechnoleg a ffyrdd o gefnogi teuluoedd. Rydym yn asesu technolegau i ddarganfod pa mor dda maen nhw'n gweithio ac i weld os ydynt yn cynnig gwell gwerth am arian o'i gymharu â thechnolegau cyfredol. Yn ystod proses PPI, ein nod yw dysgu am brofiadau pobl. Mae hyn yn gallu cynnwys pobl sy'n cymryd rhan mewn grwpiau ffocws, llenwi holiaduron ar-lein, yn ogystal â dulliau eraill sydd i gyd wedi dylunio i gasglu gwybodaeth ynghylch profiadau pobl ar gyfer adroddiadau HTW. Yna, byddwn yn defnyddio'r wybodaeth hon i helpu i gynhyrchu ganllawiau ar y defnydd o dechnolegau iechyd ar gyfer pobl yng Nghymru. Drwy gymryd rhan yn y broses PPI, mae pobl yn cael cyfle i ddweud eu dweud am dechnolegau iechyd ac am yr effeithiau y gallant eu cael. Sut allwch chi gymryd rhan? I ddarganfod mwy am y broses hon, ewch i'r dudalen Cynnwys y Cleifion a'r Cyhoedd ar ein gwefan www.healthtechnology.wales.